Jersey menjadi bagian kebanggaan sebuah tim sepak bola. Nah, seperti halnya tim Divisi 3 Spanyol ini yang tetap bangga dengan jersey mereka meskipun bermotif brokoli. Jersey unik milik klub La Hoya Lorca. Warna hijau yang senada dengan lapangan ini tak lain memang mengambil motif sayuran. Ya, brokoli. Motif brokoli di baju para pemain ini pun mendapat predikat, mulai dari aneh hingga konyol. Tapi bagi para pemain, ini adalah motif kebanggaan. Klub ini memang disponsori kebun besar penghasil brokoli. Brokoli menjadi bagian dari ekspor agrikultural terbesar di Lorca. Bueno, la camiseta es verde, pero refleja dentro de ella se pueden ver pues, lo que son brócoli y bueno, aunque es una imagen rara de ver dentro de una camiseta, está completamente llena de brócoli, pero representa uno de los sustentos más importantes del club. Nosotros al principio la veíamos un poco extraña, un poco fea, por decirlo así de esta manera, pero bueno, ya es familiar y bueno. Musim lalu, klub Divisi 3 ini menjuarai tercera divisor. Gelar itu merupakan yang pertama kalinya sepanjang sejarah klub. Atas keberhasilannya, klub ini pun punya julukan baru, El Brocoli Mecanico, alias mesin brokoli.